E chistu è u formaggiu. Cala, sai quantu cala? Ah, che bellu. Tecchia fussuneddu. Nun è bellu? Chistu è ccà. E chistu è. Ecco, a posto. U sa quantu cala? Quantu havi ca fa u tumazzu? Ah? Quantu havi ca fa u tumazzu? Quantu è? Boh. 40 anni, 30 anni? Na quarantina d'anni. 40 anni.